Bus, ka padung, bus. Asa man ka padung? Sugod ka? Asa na pita sugod? Asa ka ng bao ra gyud. Kabot na sentro gikan diri? Dili ra. Sa may katmon ba? Nandiyo may katmon. Unahan ka may katmon. Nag-free rides ko. Vlogger mo. Ha? Kailan mo na yun? Nakapalo ka na ako? Pre? Anto kang sugod? Oh, tado kay sugod sa kupadong. Ay sa plaster ta. Usa imong gipaabot di ay. Atang daw sakyanan. Sakyanan. O are ato tag sugod. Kailan na kanako? Oh. Tagan kay sticker. Helmet ni. Na. Nagunsa man ka diri? May gi anha dai. Katrabaho ka? Wala. Pero pure ka taga sugod. Amat ana. Oh, sige. Sakay. Ato na kay ato sa kupadong. Ganina ra ka nagpaabot diri? Nakakaigyan na diha, dihay? Nakakaigyan na ra diha? Imong uyab. Pero nagtrabaho ka, tara sugod. Sa talisay site. Nagunsa mo? Namali ka diri, di off nimo. Di off di. Og di off nimo, muli ka. Layo ako nimo gitrabahoan. Anong patalisay mga lamay dul. Sa imong uyan dito. Sa mga pabor ka. O sa may apelido nimo dul. Yes. Reyes. Sa lupad yun ang taga Katmon, taga Sugod. Shout out sa mga Reyes na sa taga Sugod, Cebu. Shout out. Sabi pangalan mo dul? Ninyo Reyes. Shout out ni Ninyo Reyes no. Nasakay na ako, padung siya sa Sugod. So shout out sa mga Reyes family. Taga Sugod ya, shout out. Well lang idol, makasave ka ba? Okay. Mahal-mahal na ba plate ron? 50 panong ato? Mahal-mahal gano. Bingkahan sa Katmon. Dire lang ka. Sige. Dol raman day. Salamat kayo ha. Palang lang kong labay ana. Sira. Nga. Salamat kayo dol. Man na lang nakasip ka gamay. Sige, salamat. Suportahin lang na akong page. Tanawa lang na akong page. Salamat ha. Salamat. Una. Nakita na mo? Kita na mo na akong page o pa? Mo ni ay. Usa ko si Moto. Kita na mo? Kita mo nga rin. Kita na ka? Kita na rin mo, Dol. Sige. Salamat kayo ha. Salamat. Mag-shout out sa tabi. Shout out Ros Bayo. Shout out sa nisakay sa taga Ginsay idol amping sa biyahe. Salamat po Ros Bayo. Shout out Virgie Ninyo Abayon. Ako sir, shout out mauli ko sa Talisay. Shout out Virgie Ninyo Abayon. Shout out Emilda Burgos. Shout out sa Ginsay Elmi Jimenez. So shout out Emilda Burgos. Shout out Telma Agirab Estrera. Shout out sa mga Roble family Ginsay, Danau City. Shout out Traya Alejandro Traya. Shout out Marie. Shout out G Lucero. Shout out Boss Matig Dol. Shout out RCG Tami Sanchez Acros. Shout out Idol. Shout out Jennifer Gomez. Shout out Gomez family from Dungguan. Shout out Brigido Laborte Kuli Dol. Shout out ko diha Dol from Mandawi Dol. Matik Dol Mandawi. Shout out Brigoli Laborte Kuli.
Shout out Rico Banglos, pa shout out dol. Nympha Larry Mateo. Shout out Maricel Canido, shout out Nemo Idol taga Dungguan Santa Cruz. Shout out Merlinda Waskin Bulo. Shout out Kudol kung Brinda diha sa Maslog Danau. Shout out Bit Batukan, shout out dol sa tanan taga sa Kabungahan Danau. Shout out ni Hasi Margati dol, ako na apo Bit Batukan. Shout out Cyril Mangko, shout out dol Cyril Mangko from Hagnaya Carmen. Watching po, salamat sa paghatod taon ni Tatay dol. Salamat po ma'am, welcome po Cyril Mangko, salamat na mo dol. So sa tanang na po shout out mo, amping mo ang God bless po.